Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, my name is Nomor Sidik and my register number is A1M215049. Okay, today I will give you a explanation about modal auxiliary verb and each other is Oke, modal auxiliary verb atau biasa dikenal dengan secondary auxiliary verb merupakan kata kerja bantu yang memberikan arti tambahan pada main verb dalam kalimat. Fungsinya untuk mengekspresikan willingness atau kemauan, ability kemampuan, necessary kebutuhan, dan possibility kemungkinan. Modal auxiliary verb memiliki beberapa variasi, contohnya seperti can, could, might, must, should, will, dan would. Pertama, can. Auxiliary verb yang menyatakan kemampuan atau capability, possibility, kemungkinan, permission, izin, dan bisanya can diartikan dengan dapat atau bisa. Contohnya, ability, I can do anything if I want. Possibility, discovery can be yours. Yang ketiga, permission, can they join this party? Could adalah auxiliary verb yang merupakan bentuk past tense atau bentuk lampau dari can, yang fungsinya adalah sama-sama menyatakan kemampuan atau ability, possibility, kemungkinan, dan permission, izin. Could juga dapat diartikan dapat atau bisa. Contohnya, ability, Vestia could you come here if she wasn't busy. Possibility, the Visa Manutica tickets could be ours. The Visa Manutica could be ours if we came to the mall yesterday. Permission, could I join this game? Kemudian may, auxiliary verb yang menyatakan permission atau izin dan probability kemungkinan dalam kesempatan. May dapat diartikan sebagai mungkin atau boleh. Kemudian permission, contohnya permission, may I go to the supermarket with my friend Dad? Contoh lain, probability, my brother and I will buy a coffee if we have finished our duty. Maybe. I repeat. Untuk contoh yang probability, my brother and I will buy a coffee if we have finished our duty. Maybe, right? Kemudian might. Dalam auxiliary verb, might yang merupakan past tense atau bentuk lampau dari may, yang menyatakan permission atau izin dan probability atau kemungkinan dalam kesempatan. May juga biasa diartikan sebagai mungkin dalam bahasa Indonesia. Contohnya, probability, probability, I might do this report alone if you didn't come. I might do this report alone if you didn't come. Okay. Kemudian necessary, you must be here by now. Logical conclusion. Contoh pertama yang untuk necessary, you must be here by now. Logical conclusionnya, even in the present, Yulianto isn't in her desk now. She must be going somewhere. Kemudian logical conclusionnya, even in the past, I don't see Mr. Prabowo. He must have left earlier. I don't see Mr. Prabowo. He must have left earlier. Kemudian yang ketiga, logical conclusion, even that Reaper, Evita is always look healthy and slim. She must exercise a lot. Kemudian should adalah auxiliary verb yang menyatakan prediksi, prediction, saran, advice, dan kewajiban, obligation.
Should diartikan sebagai kata seharusnya. Terus contohnya, prediction. If Mr. Susilo, Bambang Yudhoyono meet Mr. Jokowi in the place, they should talk about the state. Contoh lain di advice, the student should study hard if they want to pass the examination. Kemudian contoh terakhir di obligation, if you found my book, you should tell me. If you found my book, you should tell me. Kemudian will adalah auxiliary verb yang menyatakan masa yang akan datang atau future. Will juga biasa diartikan dengan akan dalam bahasa Indonesia. Contoh, I will go to the campus tomorrow. I will go to the campus tomorrow. Kemudian yang selanjutnya, would adalah auxiliary verb yang berfungsi untuk menyatakan keadaan atau kondisi yang seharusnya atau factual condition, baik itu berupa kondisi yang kemungkinan akan terjadi, possibility result, maupun kondisi yang akan berubah di masa lampau, probably change in the past result. Would biasa diartikan dengan akan. Contohnya, if we went to Bali, we would enjoy more holidays. If we went to Bali, we would enjoy more our holidays. Itu yang untuk possible resortnya. Kemudian contoh lain untuk probable change in the past result. If Luti had much money, she would have brought many things, right? Itu probably change in the past. Kemudian perlu diingat, apabila menggunakan modal dalam kalimat, maka tidak dapat dimudahkan model yang lainnya. Contoh, I will can, itu salah. Yang betul itu I will be able. Kita tidak bisa can setelah menggunakan auxiliary verb will. Seharusnya kita menggunakan be able. Terus tidak bisa digunakan pertambahan s atau ed. Contohnya he cans, itu tidak bisa. Seharusnya he can saja, tidak bisa ditambahkan s. Kemudian setelah modal verb tidak boleh diikuti dengan kata to. Contohnya I can to go, itu salah. Yang benar itu I can go. Okay, I think that's all for my explanation about modal auxiliary verb. If I have wrong word, sorry. And that's all for me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.